Pamiarsa, Desa Paguyangan pacang ngwatesin krama sane kos pinaka utsaha nambakin panglalah COVID-19. Napi malih, akeh krama sane kos mamengkung. Jero Bendesa Desa Adat Paguyangan I Ketut Sutama maosang upaya inucap kamargiang pinaka utsaha nambakin panglalah COVID-19. Kaptiang angganing prajuru desa sayan urati sajeroning nureksain antuk kawentenan data penghuni kos sane wenten ring sajebag wewidangan Desa Paguyangan. Angganing desa taler patut mapawarah majeng sang sane nuenang kos-kosan mangda ngwatesin krama sane kos nrima tamiu utawi krama tiosan. Kaptiang taler krama sane kos nenten nrima tamiu. Yening wenten penghuni kos kauningin nrima tamiu tur nenten nglapor, angganing desa adat pacang nibakang sanksi adat majeng sang sane nuenang kos-kosan inucap miwah ngamargiang isolasi mandiri majeng tamiu miwah krama sane kos, saha tan ngamolihang wantuan saking desa salami 14 rahina karantina. Nah, bentuk satu adatnya itu, nah, yang bisa ya memang dia harus siap isolasi mandiri di bawah pengawasan. Nah, risikonya segala beban biayanya ada harus dia tanggung sendiri. Karena dia melanggar. Atau nanti kalau tidak mau kita laporkan aja pada entah apa dikembalikan apa tidak. Itu rancangan yang kita lakukan. Iya. Untuk sanksi adat secara adat tidak mungkin kita lakukan juga karena secara umum sifatnya. Supaya dia tidak melanggar. Kalau melanggar dia sudah tahu aturan, ya kita ambil tindakan. Kita berhak juga desa adat mengamankan diri, wilayah kita, ya minimal memberikan, apa namanya, dia tidak boleh keluar itu. Nah, dan kan kami laporkan kepada pihak keamanan itu bagaimana tindak lanjut. Yening mamurug taler mamengkung, inggihan sang sane nuenang kos miwah krama sane kos jagi kalaporang majeng angga kepolisian mangda molihang sanksi hukum sane lewih abot. Parindikan inucap kamargiang antuk tetujon nes krama dura desa sane magingsir ka wewidangan Desa Paguyangan mawinan prasida nambakin panglahlah COVID-19. Gung Krisna miwah wartawan.